sabanta DJ. Dari nyo acara malui, cetek jo rombongan bapasan kabake Makson. Jan cuitu bana lai Makson, bacaliak bana gadang salero ka urang, agak-agak pulo ati nan mancuci piriang dalam rumah, keceknyo. Nan bini di ateh pentas babodak, nan di dalam indak, keceknyo. Ciek lai ko pasan ko, dari senior ko nan moyak baduo tu, Cik Pak Uwo, Cik Ampos, kabake anak ketek nan banamo Sony. Jan babenta-benta juo, kalau nak ka benta-benta juo, lakek kain saruang tuka jo sarawa tu, sabab alun kariang keceknyo. Kalau pakai sarawa benta-benta jo beko, jan batambah lukonyo beko. Sabanta DJ. Darinyo Makson, kato bajek ka basambuik kabakenyo, Jaro Malui. Bang Codoy. Kalau citu agak genyo malam tadi agak tarusak ati dek mandanga bini Makson baduo batigo, eh. Kok nak iyo pulo Bang Codoy, ambiaklah. Tapi iyo nan sadang moyak. Ciek lai pasan kabakenyo Ampos. Kariang dak kariangnyo dak amuah malam kini dikatoan doh Ampos. Sudahlah gurau dulu, beko kito caliak bana beko, kecek. Ko pasan dek Makson. Kan dah gaduang. Oh, nan di muko baitu pulo pasan kabakenyo Makson. Jan acok bana ka muko dek bini awak nan barindang, bini awak moyak tu sabanta sajo misi kotak. Beko jo pitih-pitih amplop untuak cucu tu abih pulo beko, keceknyo. Ha, jan kalabua lai, eh. Takaruak pokok beko. Guru, ko lah tungkek mambuek raba, ko lah baliak awak panabangan ko, Guru, pasan darinyo Makson. Pasan nan samo ko darinyo rombongan Jaro Malui kabakenyo Makson. Iyo nan acok-acok bana ka muko, agak i pulo nan sadang mancuci piriang di dalam keceknyo. Tu nyo tinggaan piriang baliak-liak di lua, mancigok di pintu, manga lah laki den di lua tu keceknyo. Samanjak Makson acok ka muko, caliak badak tukang oyak nan di sabalah kida ko lah abinyo, digalebak api-api jo bibia Makson. Oh, dari malam bacukua, baitu pulo pasan kabakenyo Lastri. Jan urang sajo nan nampak, nan awak pun baitu pulo. Jan acok bana ka muko ka balakang, malenggang-malenggok, agak i pulo balam nan sadang marasai kini ko, keceknyo. Bapasan pulo Makson kabake Jaro Malui. Iyo rancak unjuik Jaro Malui malam kini ketua. Iyo. Walaupun limo kali jando bana tu ndak urang tabek doh ketua, keceknyo. Babeda jo urang tabek jo nan iko. Dari Daniel Bandik bapasan kabake Lastri, Lastri bana pailangan jaso. Cako Lastri manalepon Daniel Bandik, kito bajanji batamu di siko. Lah tibo Daniel Bandik di siko, baa jo urang Lastri duduaknyo. Cek lai pasan kabakenyo Jaro Malui, mamak ko kanakan ko, rancak amai nan kini, Mak, keceknyo. Inel, tolong pasankan ka Daniel Bandit. Ndak ado nan mangakui Lastri malam kini kecuali Jaro Malui, makonyo di sinan Lastri duduaknyo. Bialah limo kali jando bagai. Ah? Kan ndak Makson lakinyo Lastri tu, kok limo kali jando bana rasonyo ndak barubah doh, keceknyo. Oh, dari Jambatan Gantuang, baitu pulo jo rombongan Wanda, sarato Bang Iwan, Amri, ado pulo sadang jalan, ucapkan mugaro samalam suntuak, tatopang salam untuak dunsanak nan basamo. Cek lai pasan ka tukang orgen, DJ, ko lah batungkek tabu, main orgen kini mah DJ, ko nan baru, keceknyo. Ba, Aji, pai mandi. Iyo. Mohon maaf kabake dunsanak nan basamo ditinggakan sadang elok, sabab balam itu dimandian pulo balam dulu, keceknyo balam nyo ko bia nak tingga siko. Masa nak dijadian tu? Oh, Lastri, Dadel Bandit ko lai mangakui Lastri, tapi baalah mangatokan, dek Lastri babok lenga sajo dari cako nyo batanyo kabake Inel, "Nakan, Nakan, ma nyo amuah Nakan tu? Baa ko ndak duduak dakek mamaknyo?" keceknyo. Ah, kurang mamak dek urang lain nyo piliah, itu bana pasan darinyo rombongan Sumarak Talawi. Urang manyosak, awak manyosak pulo. Oh, darinyo Pak Uwo pasan kabake jambatan gantuang. Jan talongsong bana bakato tu salah manyangko. Kalau nan itu tu bukannyo tungkek tabu tukang orgen, tapi personil Bayu Musik. Nan tugasnyo malam kini ka manumpang-numpang speaker orgen. Kok ndak ditumpangnyo, kamu jatuah speaker ko mah, keceknyo. Iyo, babisik ka talingo, ndak ka pipi, gitu. Ndak kabi je bodaknyo, tu. Lastri. Alah dari lubuak ati pulang dalam Lastri bakato, kalau Lastri cacek-cacek nak iyo. Ako saketek dibukaknyo nan rami ko, ah. Lastri, apo kisah kito nan patang jadi kecek ka Jaro Malui ndak, keceknyo. Bapasan pulo kabake Pak Uwo rombongan jambatan gantuang, bukan kami nan talosong salah manyangko dek bakato, eh. Kalau ciko parangai DJ ko, ha, mungkin malam kini tarakhir kami bakawan jinyo leh. Sabab malam itu, lah banyak lakunyo daripado nan biaso, keceknyo. Oh, Bang Dadal, ko pasan dari Lastri. Lastri dak pernah melupakanmu. Walaupun Lastri duduak dakek nan lain, nan mato hati Lastri tetap ka Dadal jo. Tapi nunggu giliran Dadal Bandit, ya. Ibarat oto di loket, iyo maniripnyo, keceknyo. Nanti Lastri duduk di situ, ya. Nanti Lastri OTW, tunggu di TKP, ya. Ah, maksud, itu ibu banyak pulo rasanya. Aduh, itu. Maksud, ndak nampak tu, ah? Lah kalua dari dalam rumah tu, di amplop lah mulai bakurang. Dek gilo masuak jo ka kotak, dek sabanta ka mungko. Manga namonyo ko? Oh, Lastri, jan beko-beko leh, Dek. Sabab abih tu santa leh Babang ka pulang, inyak lah copek ndak tahan Babang leh sayang, keceknyo. Oh, maksud satu pulo pasan kabake DJ ko. Jadi nan iko nan bacarito ka kami di ateh oto ko, eh. Anak DJ, kamanakan DJ, anak DJ, kamanakan DJ. Rupo nan iko, kok ndak laku jadi kamanakan ko DJ. Ndak laku jadi anak ko doh. Tapi amai anak, cek. Oh, sabanta. Dari Aluang, Batu Basa, Jambatan Gantuang di rombongan. Cek lai tanyo kami kabake DJ. Ko lah bagi urang rumah makan jo minum bagai ko DJ, sabab malam itu ko lah bantuak tabali kain cabiak nampak dek kami. Heeh. Lah sabantuak jawi takunyah kain saruang keceknyo. Ya, lanjut DJ, Buayan Sayang. Oh, sabanta. Sabanta. Ko adek Dadal ko pasan kabake Babang. Tunggulah Babang, tahan sakenek lai. Sabab malam itu, mamak ado juo rundiang nan ka nyo etong, alun juo salasai lai keceknyo. Pasan Lastri. Jambatan Gantuang, baa kok model tu bana pasan samalam kini? Ah? Jadi salah Ina. Pulang Ina lai, Ina ka rancak di Jambatan Gantuang. Lastri, walaupun Lastri ungguak jo kato-kato, sarupo itu magiah harapan, ye. Turun sajo Lastri dari ateh pentas, jan ka manyapu, maengong sajo indak ka Lastri kabake Dadal Bandit. Samantaro bangku lah nyo asiangkan tampek duduak Lastri tu, ha. Mereknyo Lastri Kayu Tanam, ni lah limo kali nan jando. Ha, tu merek bangku jo kurisinyo. Oh, dari jabatan gantuang. Rina bu dosen kironyo. Oh, kami keceknyo. Sabab balah bitu, cek sajo pasan. Hati-hati kalau duduak dakek DJ ko, sabab balah bitu, nan sudah-sudah ko lah banyak kajadian, lah banyak ilang subang urang nan duduak dakek inyo. Pasan dari jabatan gantuang. Babang, baa carito bana pasan Babang, indak sayang Babang ka Dek lai. Mangkonyo Ilas duduak dakek mamak, iyo ndak sarupo itu nyo kabake Ilas, iyo ndak sarupo Babang bagai merek bagai bangku Almas jo. Baa itu? Ah, tu iyo tu, ha. Bapamboyan. Oh, Mas John, jo rombongan Bang Riko Metek Koto Gadi. Sahinggo ikolah suo kito, sabab balah bitu, ko jo jangko jo. Nah, batesi, surek izin kami lah pendek, keceknyo. Surek jo lagi ko mohon pamit kabake nan basamo, tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Lastri, kalau ciko Lastri nampaknyo malam kini ko lah sonsang Lastri ko. Biasonyo dari mungko baru ka balakang, ndak dari lakang baru ka mungko Lastri. Ka tampek dadel dulu baru mamak dituruik. Kapan paralu baduo kito, mamak Lastri kan mamak abang juo keceknyo. Ka rombongan nan di balakang bapasan kabakenyo, Buk Wali, Putri. Sanang-sananglah Putri duduak di sampiang Pak Wali. Tapi sakali-sakali, kode-kode jolah nan di mungko ko, ha. Jan pelangan jaso sarupo itu bana. Oh, dari Pak Guru. Nan moyak malam kini ko raso-raso kenal Pak Guru. Kok dak salah ko nyo sakolah di SMU Batam, murid Apak Guru dulu ko. Antah iyo teh dak, lah barubah kostumnyo, gitu nyo. Sehat, Pak? Ah, nan sabananyo sajo lah, Bang Gadal. Kok iyo lai kito buek etongan di muko mamak malam kini, ya? Baa agak gienyo? Ah, kok lai di ati mati di mato buto, caliak kareh di nan rami ko. Tukang saluang, bukan ndak namuah bajalan ka mungko, tapi ari sadang ujan, kecek babang, "Dedek jan baujan-ujan, dek ko atit kapalo," babang jo nan payah. Ha, tu. Pasan darinyo, Ibu Wali. Lah, roti tukang saluang. Lanjut, DJ. Sabanta. Ah? Baa lah mulai lah pamuda kudian sajo ko dimintak ciek duo nyo agiah buayan sayang. Ndak buayan gantuang tu lagi doh. Buayan sayang sabanta buayan gantuang tu. Buayan gantuang tasingguang dadal beko. Bang Mancun, Pandam Gadang, salamaik datang. Bang Boni, kami tuju. Sabanta, DJ. Ya, dari Pandam Gadang, Luak Nunggu Sungai Kumbua, Bang Boni jo rombongan, salamaik datang. Dari Ilas jo Jaro Malu ini bapanjang 100.000, tapi baliak 95, ya. Selamat datang, Suni. Bapanjang agek nan tadi ko salagu lai, yo rancak suaronyo, didanga lelok bunyi, dipandang lelok rupo. Pokok rancak lagi manggilo pulo, lai marando dia. Darinyo si Pangka, selamat datang kabakenyo Ayang Saua, Abang Mancun, Toke Limau, lai baraia asam kini Yang, keceknyo. Lanjut. Oh, sabanta, DJ. Batanyo pulo Jaro Malui kabakenyo Bang Boni, Pandam Gadang, indak lalu Payokumbuah cako, kama babelok baliku jalan dulu, mangko dulu Jaro Malui tibo di siko, ceknyo. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik, ko Bang Mancun, Bang Boni, Pandam Gadang, Toke Limau, kaniko jo. Lanjut, DJ. Lai dicabiak sitapi kain, oi kain suto elok raginyo, diganti bana, oi ka nan lain. Uda nan surang tabayang juo, uda nan surang tabayang juo. Dari Padang Panjang kan lai datang. Op kiri. Dari Op, sabanta, DJ. Oh, dari Ayang Pajar, bapasan ka bakeh Put. Lamak bana duduak di sinan, ndak takana abang dek Put, ndak nampak abang di sinan, keceknyo. Ayang Pajar. Darinyo Bang Boni, Pandam Gadang. Dek talambek talalai tibo nampaknyo, jadi sakali panjang lagu yo agak boneh, 50.000 lai panjang lagu niko. Cak pan bukuro samalam suntuak tatompang salam untuak dunsanak nan basamo, sungguah pun kito badulu bakudianan. Pasan dari Bang Boni ka bakehnyo Jaro Malui, kicuah lambo, keceknyo. Dari TBA, jo rombongan pagor kito dari Lintau, panjang pulo lagu niko, sampaikan bana ka gunjainyo. TBA bakawan-kawan. Lanjut, DJ. Op, sabanta dulu, sabanta, dari Jaro Malui. Jan caitu bana lai Bang Boni, tu lah salah manyangko, tadorong bakato. Ndak doh bagai Jaro Malui mangicuah doh. Walaupun kito badulu bakudianan, tapi kito kan lai basobok juo di siko, keceknyo. Pasan dari Jaro Malui. Lanjut, DJ. Dek bengkeasan, cadiak lagak bimbang. Op, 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 op. Oh, dari Makson, bapasan ka bakeh Lasri. Lah batambah-tambah sajo parangai Lasri kini sajak bakawan jo Jaro Malui. Nan biasonyo pai bagorong sarawannyo ketat bantuak lecing. Kini lah pakai sarawa galembong bantuak sarawa urang randai, keceknyo. Ado iyo, papanjang pulo lagu niko, titip salam untuak Lasri, Kayu Tanam. Oi, Daison, jan banyak bana kecek jo carito lai. Jak-jak iko bana Lasri nan Daison kan sayang juo ka Lasri. Dah datang ko nah. Ha, keceknyo. Oh, dari Dalabai. Didanga-danga malam kini ko ciek sajo suaro nampaknyo anak dendang ko dari pentas, surang anak dendang. Keceknyo, kalau buliah pintak jo pinto, kisahlah mikro ka bakeh nan lain. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo, mintak mooh. Mooh Uda Lasri, mooh Uda Lasri. Nan kecek-kecek kurang dak, nan kapotang tu, ha, keceknyo. Lanjut. Sabanta, dari Lasri. Kato bajek ka sambuik ka bakeh Makson. Mangkonyo jan malawan-lawan ka bakeh Lasri, Makson, caliak sajolah garundang mandi, keceknyo. Beko kalau banyak carito katuju, tibo baju di laman jo karong asoi sudah baralek ko, pasan dari Lasri. Batanyo pulo lah Makson ka bakeh Lasri, Caliak sajolah garundang mandi, kan itu pasan sabanta ko. Lai ndak buncik paruik garundang tu, Lasri? DJ ko nak rombongan jambatan gantuang, tukang saluang siriang jalan. Baa kok baliak tu bana manuangnyo urang rumah DJ ko. Kalau duo masuak tigo nyo iko dimintaknyo ko, apa? Tolong asuak okenyo, apa? Mak Son, dari Lasri. Son, ta. Sabuncik paruik uda indak doh da, keceknyo. Pasal Lasri. Ah, kan nampak sajonyo. Alun ketat bagi duo di lapang sajo lah mangasan. Acek lai tanyo Uda Lasri, kok indak bana paruiknyo sagadang paruik Uda, nan incek matonyo baa lai dak gadang pulo. Pokoknyo indak sarupo Uda kasadonyo, incek matonyo indak sagadang incek mato Uda, bibianyo indak sapanjang bibia Uda. Pasan dari Lasri. Diak, itu kan nan buruak sajo tampak dari rancaknyo kan ndak basabuik. Kok panjang bana bibia Uda, nan gigi Uda kan ndak karitiang doh, keceknyo. Uda, karitiang gigi tu dari situ latak pamanihnyo, pokoknyo indak sarupo Uda kasadonyo, indak sabaruak, indak saburuak Uda. Ha, tu ah. Pasal Lasri. Oh, dari Bang Boni Pandang Gadang. Barampek anak denang ateh pentas malam kini, ndak ado nan tahu jo Abang Boni, keceknyo. Kecuali tukang payak, ya. Cuman batanyo pulo Bang Boni kabake nan baju itam, bakacang mato di kapalonyo ko. Dek kito sarik batamu, dek jarang basuo, sia namo, dima kampuang, jo alamat, nan status baa pulo. Cek lai, lah bara kali adiak suntik vaksin, semok nampak dek abang, ceknyo. Lasri, ko Imam Bona Uda kabake Lasri, olah madiah, olah jan ditaruah juo lai. Sabab malam itu, ndak ado nasi di baliak karak lai. Duo amplop dapek sajak sanjo, labiah pulo masuak kotak, antah nan ka tajadi sudah gurau ko, keceknyo. Iyo, patuik labiah Uda tamasuak amplop dari Lasri, Uda baok pulo bagurau. Dari Jaro Malui bapasan kabakenyo Bang Boni, samo kito Bang Boni. Nah, ikolah kloter nan kaduo anak dendang naiak ko, eh. Dek dulu Jaro Malui tibo pado Bang Boni, ndak ado nan tahu jo Jaro Malui, salain pado nan gadih di sabalah tukang mayak ko. Pasan dari Jaro Malui. Iyo, naiak nan bakacang mato, pasan dari Bang Boni. Tapi labiah di amplop kamari ko. Dari Nyo Makson. Sekedar pemberitahuan kabake nan basamo. Nak tahu anak dendang bakenyo Jaro Malui? Iyo, Jusnia tabek dibaok kamarinyo. Jusnia Peto, takilek sajo Jaro Malui di ateh oto, lah nyimbau dari jauah. "Pet, kinyak leleh sayang." Nah, tu ah. Pasan dari Nyo Makson. Lanjut DJ. Berangkat DJ. Op, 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 op. Biasa karek dulu. Oh, dari Balam Bacukur, bapasan kabake Nelse adiak Balam. Duduak di sinan, ye, baoklah motor ta suok kida, ndak ado bandiak dibaok mota, Pak Waka baitu pulo, ko ka HP sajo mancaliak. Kurang tabah sunguik Pak Waka daripado dalam HP, kan? Nel se tu. Pasan dari nyo jo balak bacukua. Oh, dari Bengke Hasan, babisiak pulo kabake Makson. Tolong tanyo ka mungko, ciek, kabake kakak ipa ambo, Mis, ndak kamari adiak Mis, Fitri nan kuniang ijuak tu. Pasan dari Bengke Hasan. Saketek pasan kabake balak bacukua. Ilang-ilanglah sipek nan sarupo itu, nan iri, dengki, nan bingik tu, ha. Ha? Kini lah batuka jaman, lah batuka tahun, campakanlah sipek nan lamo tu, sipek nan baru ka dipakai lai. Oh, Lastri bapasan kabake Nius, oh, jan malui. Nius, rang rumah, Makson dalam rumah, tolong simpan sakalian amplop, kok dapek kunci, jo kuro-kuro campak kunci jo kalong tabek, nan tasuo jo Makson ko, keceknyo. Kok tasuo jo dinyo api, beko nyo bagurau nyo isi ka dalam kotak. Ha. Beko batanyo pulo iyo, ndak dapek amplop Uda, ndak dapek Uda doh. Ka iyo sajo urang manunjuaknyo, ka Uda ndak doh, nyo ka inyak masuaknyo. Lastri, agak-agak lah bakato Lastri, kalau dibukak jo rasio Uda, tanggal 15 sa Uda kaduang ka toke pisang, keceknyo. Ah, itu salahnyo Makson bagi utang nan tak badoso. Nyo bapasan Jaro Malui, baa kok Lastri nan bakaduan ka toke pisang, keceknyo. Aja manggaya, aja mangecek lai, mantang-mantang nak panuah kalender awak gitu. Tanggal 15, tanggal 15, jadi tanggal 16 urang manyerah undangan, tanggal 15 ka manggakean, keceknyo. Ndak jadi Arul doh, Lastri tanggal 15 tu Makson tu ka MC untuak siang, sakik ati Makson mancaliak Lastri mesra-mesra jo Arul tu, keceknyo. Oh, Uda balah bacukua, inyo duduak tanang-tanang sajo, ndak ado lesek-lesek, ndak manga-manga. Baa kok botek itu Uda bapasan, baa kok bantak jo tu tagak Uda. Iyo lah ilang lah sipek buruak tu Da, keceknyo. Ndeh, DJ ko bana keluarga sakinah, yo. Induaknyo babao anak manuruik pulo, keceknyo. Anak ndak tahu diuntuang pulo. Lah jadi apak jo amak bakureh, nyo manyolek-nyolek, manggaya jo di situ, keceknyo. Pelok-pelok bagai lah kabel tu, ah, salahnyo. Oh, dari Jaro Malui pasan kabake Nyi Ison. Jan bitu-bitu ajo kamanakan, bongi den ko, eh. Kolek Ison bana siko den bagak pulo mah, keceknyo. Tunggu lu. Ko pasan nan partamo, Pak Waka. Mohon maaf, Pak Waka. Amplop nan Pak Waka unjuakan ka Makson cako, iyo ndak sampai ka cucu doh. Ka kotak singgahnyo. Jan bitu-bituan kamanakannyo, cek. Jaro Malui, jaleh-jaleh lah bapasan ko, kamanakan atau kama, pasan dari Makson. Oh, ko dari Putra Pagan. Bapasan pulo kabake DJ. Biasonyo DJ, kami dapek kaba nak DJ ko sapasang. Nan surang lai di ma batinggakan? Dek surang sajo bawa kamari. Oh, darinyo Pak Waka bapasan kabake nyo Makson. Kalau citu agak ginyo ko lah manjuluak-juluak durian nak runtuah ko. Kurang amplop ni cako Makson. Kok kurang, duduak inyo, nak ditambah. Pak Waka banyak buek amplop kamari. Batungkek tabu Pak Waka kamari. Ko ibu Bhayangkari nomor bara ko Pak Waka, keceknyo. Yo, sabab malam potang lai pulo rajinyo pado itu. Dari Jaro Malui. Baa ndak ka kurang dek Ison, eh? Bambiak-bambiak juo. Gunuang sajo dikikil, namun runtuahnyo, apo lai amplop, keceknyo. Bara ka talok. Mak Son. Kalau dek Pak Waka ko Mak Son, dari Solok, iyo barulang pulo ka Solok, sabab malam itu lah tarang jalan nan ka dituruik, keceknyo. Bapahamlah tantang itu. Ah, tu ah, bara ka tolok di amplop tadi ko. Iyo, kalau iko Ibu Bhayangkari Pak Waka, cuman pasan dari Mak Son, jan diagiah-agiahan oto Pak Waka kabake Ibu Bhayangkari ko, sabab oto Pak Waka ngenek, inyo biaso mambaok oto tronton nan pupuiknyo godang, Pak Waka, keceknyo. Iyo. Urang telolet, urangnyo pom-pom, keceknyo. Itu inyo klasonnyo. Ah, tu Mak Son salahnyo. Mak Son kan ndak tahu sadonyo. Nan tahu kan oto ketek Pak Waka sajo. Nan oto godang Pak Waka kan ndak tampak dek Mak Son, keceknyo. Ibu Bhayangkari sajo nan tahu. Baa kalasonnyo, baa andelnyo, baa bunyi pupuiknyo. Cek Bhayangkari nan tahunyo, yo? Pom, pom, gitu. Lanjut, DJ. Ah, nanyo panyawek jo dek Mak Son. Ah, tu ah. Berarti lah takunci amplop di dalam tu. Ndak ka mungko je lai. Ai, hai, baa lai. Pado bacokak sudah ku tahu. Lanjut, DJ. Oh. Ko nyo Mak Son tu aja kakak ladro sajo nak muat je lo. Bapasan Mak Son kabakenyo kanda taduang. Guru, pinjam 100, Guru. Kalau cak iko nampaknyo ndak dilawan aku, kan, ceknyo. Mak Son, amplop dari Pak Nofriandi jo Sutan Marabanso tadi, Datuak Marabanso tadi, kan lai taba doh iyo sabananyo, lai pulo ndak tahu, itu sajo lah usak iko kupi-kupi nenek, keceknyo. Pak Uwo ko mohon maaf, jangan ado unsur ketersinggungan, ye. Ko tukang oyak polongan aso. Pak Uwo. Apo? Jan model itu bana, Pak Uwo. Jalan kito ampia samo, Pak Uwo. Cuman bedanyo, nan Mak Son banyak bininyo, Pak Uwo alun ado bini, Pak Uwo, lai. Bapasan ka pakai urang banyak. Oh, Mak Boko lah taculontang dalam rumah, lah diuruang dek langau, tolong imbauan ka bakonyo. Pasan darinyo Mak Son. Lah, Pak Uwo, jan model tu bana, Pak Uwo. Jalan kito samonyo, cuman bedanyo, Mak Son banyak istrinyo, nyo Pak Uwo ndak ado. Iyolah, kalau situ agak-agaknyo, pintak buliah kandak balakuan. Lah sampai pantun tadi? Bang Boni batanyo. Alah. Ah, tolong jalinkan malalui pantun nan siang bari tarang bak bulan. Sabab sudah itu baru kito puta lengkok baliang-baliang. Siang namo di makam bong jok lamaik status jan sampai lupo. Kalau cito agak ginyo ndak bana tarago disabuik, Mak Son, Pak Uwo tahu pulo kalau banyak bini Mak Son. Katanyo ka batina. Bininyo nan di Pasaman. Ai, nan di Pariaman Pakanbaru tu lai diundang yo, Ina, di alun di tampak tibo lai, keceknyo. Dan lah suri ko. Pak Uwo nan rancak tubuah. Pak Uwo tukang carano nan rancak tubuah, galak ka mano ka digambarkan, manga Pak Uwo mambuang-buang ka muko ko, pasal lah suri. Dari Mak Son bapasan ka bakeh urang banyak, memang iyo bini ambo agak banyak. Sabab guru ambo Kamarudin tukang saluang. Ah, tu ah. Bininyo banyak, ado pulo namonyo Seruni Piliang bagai. Ah, dari Laswi, bapak sapulo kan banyak. Memang iyo banyak bini Mak Son ko, tapi satiok bapantun, tiok babini, tiok jando, ndak pernah dapek nan gadinyo ko, gitu, no? Oi Laswi, tunjuak, ciek tunjuak kurang ampek ka badan awak. Jan kecek bini urang banyak, laki wak bara, lah limo kali manjando mah, keceknyo. Laswi memang jando, tapi kan alun jando dari Mak Son lai, keceknyo. Ha, pasan dari Laswi. Ndak pulo tu bapantunnyo. Nyo pai maulik-ulik amplop ka dalam tu, mambuek-buek ius tu mah. Batanyo pulo Pak Wo, bararti Laswi ko masih bini Mak Son? Sabab tadanga sabanta ko alun jando Mak Son, keceknyo. Baa Laswi? Tanyolah ka mamak tu dulu. Ayo tu. Lanjut DJ. DJ ko patang-patang mambaok urang rumah, tu motor onta dak taronga dek inyo lo. Lanjut kecek urang. Iyo, dak mambaok pamenan. Sabanta, Bang Boni, lah siang bak ari tarang bak bulan, namo Baby di Pagaruyuang barasanyo, statusnyo 43. Eh, Lucy, namonyo Lucy dari Lubuak Paraman, statusnyo 43. Lai laku dibaok ka Parak Limau ko, keceknyo. Lah siang bak ari tarang bak bulan, sanang di ati sajuak dikiro-kiro. Lah tahu jo namo, namonyo Lucy. Statusnyo 43, kalau cito agak ginyo. Lai buliah Bang Boni mintak nomor WA Cici? Oi Suni, pasan dari Laswi, kan lah tahu sagalo-galonyo nan batanyokan ko. Ah, siap-siapkan sajolah limau lai. Nan biasonyo kan bantuak itu satiok batanyo kabake anak dendang. Pasan dari Laswi. Oh, batanyo ka pakai Amri lah, tukang saluang. Nan baru katik sabanta ko anak DJ juo ko, nan ma pulo induaknyo ko. Sabab kuliknyo agak beda nampaknyo. Dari Inel saketek sajo pasan kabake Bang Mancun. Ubah-ubah lah laku dek Bang, lah batuka taun kini ko, taun 2024, jadi parangai lamo tu anyuiklah ka batang agam lai, keceknyo. Pak Wo, itu anak DJ juo, Pak Wo, anak nan tuo, kakak dengan baju kuniang tu, ha. Tapi induaknyo talima-limanyo campakan, sabab balabi tu, jago lalok dicaliak kuliknyo kalam manyasa nyo bini tu. Oh, bapasan? Putra Minang kabake, oh, bakeh Pajar. Kama pulo anak anyuik tu sampai pulo ka ateh pentasnyo. Dunsanak, 2000 pitih Mak Son tingga, dunsanak apo Pak Waka? Ha. Alai ado kartu dalam dompet, kartu surek izin suntik vaksin pulo nan tingga, lai laku di bagurau ko, keceknyo. Mak Son, Mak Son, Mak Son. Apo? Jan kami ko urang Minang ko mah, keceknyo. Tahu kami kie jo gendeng. Urang banyak dunsanak, urang banyak dunsanak, pi mato cedek ka Pak Waka. Tarimo kasih, Pak Waka. Murah rasaki, sehat badan, panjang umua, bajadi juo jo pom-pom tu, Pak Waka, jadi Bayangkari. Ari ujan lai baturuik jaleh, Mak Son. Ati-ati, Pak Waka. Kalasan puso tu, Pak Waka, babeda jo tu ketek, Pak Waka. Tuternyo agak kurang elok, bunyinyo lai pom-pom, tapi agak pales bak ibarat malagu. Dak tahu diuntuang Mak Son, dak tahu tarimo kasih, nan maagiah, nan maunjuak piti ka muko, inel-inel pulo dak bakatai-katai keceknyo. Iyo, saudari Pak Uwo, pasan kabake Yos. Hati-hati. Tadi Ison bacarito kabake Pak Uwo. Bialah kancang bana ka muko, panuah kotak kan untuak awak juo, keceknyo. Beko kalau lah sudah, baru capek ambiak kotak Yus, jan dipadian Mak Son lai tong. Dek mandanga namo Lucy nan sabanta ko, iyo mandanyuik sampai ka balakang dek Bang Boni. Iko pena jo karateh tu den sakalian nomor. Nomor pinggang, nomor dada, nomor kaki, nomor lutuik bagai ko ado. Dari Mak Son. Basabuik Lucy sabanta ko, lai dak Lucy parabahan ko Bang Boni, sabab Jaro Malui tagak pulo talingonyo mandanga. Darinyo Pak Guru, bapasan kabake Mak Son, alah tu Mak Son, jan ka muko jo Mak Son, beko jan balagu sanduak jo pariuak sasudah alek Mak Son. Kini iyo malagu lah awak dulu, sabab malam itu, dek Bang Boni lah batanyo kabake nan baju itam, nan Pak Guru iyo nak batanyo pulo kabake nan di ujuang sabalah tukang saluang. Sia pulo lah namonyo ko, di ma pulo kampuang jo alamaik nan status baa pulo. Sabab cek caliak dek Pak Guru, samaso urang tabek jusnya ndak bakaruduang, bantuak iko nampak dek Pak Guru. Oh, baa ka baa dari Mak Son, mancaliak Pak Guru ka muko teh, geleng sanenek teh, itu nan mancandu dek Mak Son itu. Dari nanti sajak cako, ruponyo lai ka muko jo Pak Guru, ceknyo. Bapasan kabake Lucy ko dari Bang Boni, Lucy, lah ditulih sakalian nomor tu, ye. Ye tolong antakan ka muko, antar alamat gitu, pasan dari Bang Boni. Lah sudah batulis. Naiak nan ujuang, pasan darinyo Pak Guru, sia pulo namo dia, di ma kampuang jo alamaik nan status baa pulo. Oh, anak DJ bapasan ko, anak DJ. Mak Son, iyolah ka muko tu agak-agak pulo. Oh, Mak Iyus nan di dalam, keceknyo. Lanjut, DJ. Naiak nan ujuang sabalum kito puta lengkok baliang-baliang, sabab malam itu nak samo Ratu Panaragaan nak buliah kandak nan basamo. Barangkat, DJ. Sabanta dulu. Oh, bapasan Bang Boni kabake Mak Son, iyo basibak basisia dek Mak Son. Sajak tibo lah bi pulo rokok duo batang duduak, ye, nan teh baru tibo, keceknyo. Jauah Bang Boni bajalan malakik kamari ko mah. Bapasan kabake dunsanak nan basamo dari Mak Son salaku tungganai. Oh, mohon maaf jo kakurangan kok ado nampaknyo malam kini, sabab piriang jo sendok kurang cukuik, betul? Jadi, baganti-ganti kito. Yo, naiak nan ujuang sabalum kito puta lengkok baliang-baliang, eh. Danga dek Pak Guru ko samalam ko, biakan ambo yo mandendangkannyo. Jikok nyo namo nan Pak Guru tanyo, Ica bana urang. Kito tingga sainggo iko sahabat atau jelo-jelo bana, ye. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah, kito gi kandak saketek surang. Kito alih pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang, kito angkek kato barikuik di lagu iko, iko pulolah kito pacu, lagu iko pulo kito papanjang.